Gamit? Hindi. Hindi, ano? Lugar? Pwede. Saan lugar? Pwede. Sa Pilipinas? Oo. Pilipinas? Mga Iloilo o ano, mga ganyan? Davao? Hindi. Oh, Hindi. city. Hindi. Hindi? Di, ano to, baryo? Hindi. Pabrika? Hindi. Lugar lang, lugar. Pwede. Lugar sa parte Pasig, Quezon City. Hindi. Hindi. Ito, bayan? Pwede! Pwede, bayan. Out of town? Hindi. May oras ba to? May oras? May bilisan natin ba? Putang na yan. Lugar ha? Sa atin? Oo. Sa Manila? Pwede. O, Paranaque? Oo. Di... Dunggalo, ganon? Mga ano? Pwede. Liberta, San Luis. Oo. Ibayo, Dunggalo, Ambo. Hindi. Pala eh. Eh, saan yun? Mahirap to, Baklaran. Hindi. Lugar? Pwede. Liberta, di... Eskinita? Hindi. Hindi. Mahirap to. Ba't yung ba akong pinaupo rito? Alang yan eh. Dongga, hindi, lugar eh. Di, baryo, talo tayo dito, talo. Baryo! Baryo... Sa sukat? Hindi. Eskwelahan. Eskwelahan? School! Pwede. Liberta! Municipal! Hindi. Kaya municipal, Malapit na yan, malapit. malapit na yan? Oo. Ha? Tapos na. Tapos na pala eh.